Аԥсуа қыҭа Ҷандара иалҵыз Уасил Царгәыш амилаҭтә музыкеи акәашареи рахь абзиабара дхәыҷы аахыс изцәырҵхьан. Ашкол даналга, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа дҭалоит, аха абраҟа иҳәатәуп, аҵараиурҭа дышҭазгьы ашколтә хор напхгара шаиҭоз. Аҵараиурҭа ашьҭахь Аԥсны ашәаҳәареи акәашареи рҳәынҭқарратә ансамбль аҿы дирижиорс аусура далагоит. 1968 шықәсазы ансамбль адирижиор хадас, нас сахьаркыратә напхгаҩыс дҟалоит. Усҟантәи аамҭазы ансамбль аҿы аус зуаз реиҳараҩык ақырҭцәан, убри аҟнытә аԥсуа кәашарақәа акык-ҩбак ракәын иҟаз. Аха Уасил Царгәыш илшеит ҿыцны ансамбль аԥсуаа рыла ашьақәыргылара. Уасил Миха-иԥа данарҭа, убас иӡбеит аԥсуаа ицқьаны, аԥсуа кәашарақәа, аԥсуа ашәақәа. Усҟан ивагылаз аԥсуаа маҷын. Шамил Варданиа ҳәа даан, Лиова Џьениа, Володиа Маан. Абарҭ хәҩык, фҩык, бжьҩык иааз ивагылан, даргьы ируӡомызт, дара рыкәашара умкәашар, аха уи ҟәышын, иус идыруан азыҳәаны, шықәсык, ҩышықәса имгаӡакәа, рызегьы ари цқьа узыкәашом, ари цқьа ашәа узҳәом иҳәан, ҩышықәса рыла ицқьаны, аԥсуаа рыла, рызегь аԥсуаа дрылаланы, ашәаҳәацәа зегьы еизганы, акәашацәа зегьы еизганы, ҿыцны ансамбль аԥсуаа рыла ишьақәыргылан иҟаиҵеит. Уасил Царгәыш ансамбль атрадициақәа реиқәырхаразы имч-илша деигӡомызт, аԥсуа музыкатә ҭынха аиқәырхара аус адиулон, иара ибзоураны аҳәынҭқарратә ансамбль аҳәаанырцә еицырдыруа иҟалеит, Европатәи, Африкатәи, Аахыҵ Америкатәи еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы агастрольқәа мҩаԥнагахьан. Иџьабаа рацәоуп, ижәлар рҿы џьабаа ибахьеит, ашәақәа ииҩхьоу даара ирацәоуп. Абра ишәасҳәар сҭахуп, 1966 шықәсазын Москва Кремльтәи азал аҿы афестиваль «Русская зима» ҳәа ахьӡын. Убра аколлектив ҩыман дцеит. Аколлектив зегьы, иҟаз зегьы аколлективқәа рҿы еиӷьыз коллективны ианаршьеит, аҳәынҭқарратә ансамбль «Ахьӡ-аԥша» ҳәагьы азырҳәеит. 76 шықәсазын иара ибзоурала аԥхьатәи нырцә аҳәынҭқарраҿы Польша, Восточный Берлин ҳәа иҟан усҟан, Западный Берлин хазы иҟан. Убысҟан аԥхьатәи ашьаҿа ааиртит, иара ибзоурала адунеи зегь иакәшо иалагеит, Западный Берлин, Чехословакиа, Румыниа, Франциа, Ҭырқәтәылан ҳашьцәа рҿы, Аргентина, Мексика, Кампучиа, Танзаниа, Зимбабве, убас ирацәаны аҳәынҭқарра зегьы иакәзыршаз ансамбль ԥсыуаны иҟазҵаз Уасил Миха-иԥа иоуп. Рҵаҩык иаҳасаб ала акәзар, маҷк дыџьбаран, ззанааҭ иазҟазаз, бзиа избоз, гәыкала иузназгоз, аҭакԥхықәра зцыз иакәны дыргәалашәоит уи иҵаҩцәа. Ашәа анысҳәоз, Краснодар агастроль ҳцеит, уа ҳахьнеиз. Ашәаҳәацәа иҳәеит, асааҭ 4 рзы шәааиуеит, иҳәеит, арепетициа ҳамоуп. Акәашацәа иҳәеит, 5 рзы шәааиуеит, иҳәеит. Ари сара исцәеилахәеит. Исцәеилахәаны акәашацәа анааиуаз сааит. Са сааизар, ахор арепетициа иаҿуп. Уабаҟаз, сҳәеит. Сабаҟаз, ишәҳәаз, уара сара исҳәаз шәзеилымкааӡеи, иҳәеит. Абыржәыҵәҟьа, иҳәеит, апоезд уақәыртәаны усшьҭоит, абыржәы. Арепетициахьгьы салеимыргылаӡеит, Вилик Чакмачиа рыцҳа, ашәа иҳәон усҟан. Егьи, Вова Кәакәасқьыр ҳәа уигьы ашәа иҳәон, саргьы ҳахҩык нас ақыҭак еицалҵыз ҳауп. Ари иҳәеит, арепетициа уалеимыргылаӡеит, аха иҳәеит, аконцерт аан уцәырҵуеит. Уара сцәырҵыр, сҳәеит, салеицоит иҭрагь, сҳәеит. Мамоу, мшәан, иҳәеит, уара уалеицыр, иҳәеит, ҳарҭгьы ашәа ҳҳәаӡом, ҳҳәоит, иҳәеит, ҳа иҳамҳәар ансамбль арепетициа, аконцерт сыҟалаӡом, иҳәан, убри абзоурала убас цәгьала ҳаиндырналт. Илеишәа даара иџьбаран, даара иџьбаран, дҳацәҳауан, аха данҳамыцәҳауазгьы абри дызмыцәҳауа иаҳҳәон. Даара иџьбаран илеишәа, аха адунеи азна бзиа даҳбон, Даныцәҳауазгьы хьаасгьы ҳамаӡамызт убасҟак, избанда, аиаша шиҳәоз аҟара ҳдыруан, ииашан дышҳацәҳауазгьы ҳдыруан. Аха аусура аҟынтәи ҳанаадәылҵлак, шәаб дшәыкәыхшоуп ҳәа ҳгәыдикылон есымша, ҳхы дааин абас ҳаагәыдкылан, ҳааигәыдаҳҳәалан, схәыҷқәа шәоуп ҳәа есымша. Нас данҳацәҳауазгьы зегьы-зегьы ҳхашҭуан. Иԥсҭазаара зегьы ззикыз арҿиара аҵыхәтәантәи имшқәа рҟынӡа иԥсеиԥш бзиа ибон. Даныԥсуаз, сааҭ бжак шагыз иҷкәын ус еиҳәеит: акассета ашәақәа сазыӡырҩыр сҭахуп ҳәа. Иашәақәа зегь дазыӡырҩит, ахәрашәа дазыӡырҩит, ахрашәа дазыӡырҩит. Иҭижьыз акассетақәа зегьы дырзыӡырҩит, илаӷырӡгьы ааит, илақәагьы ааиқәикит. Дҳацәцеит ауаҩы ԥшӡа, акомпозитор дуӡӡа. Уасил Царгәыш аԥсуа хортә музыкатә литература зырбеиаз композиторын. Иахьа ахор аҿы инарыгӡо арҿиамҭақәа рӷьырак иара инапы иҵаҵеит. Аҟаза ду ицәыӡра даара ргәы днархьит ансамбль алахәылацәа реиԥш ҳауаажәлар зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.